Bahai tongbai joto tini hingke norini bagi belakeno interesting video tubui faika je job khlainai rongni bagai norok job o thangna hingangke je job khlainai rong no sungo job ko thanani hingangke tambai thang bike bai de thang gari bai de thang nakiba alada mal khungrok bai hingke norogni nokni simi chakri khlaimani jaga busuk jora chalaiman 50 kilometer 100 kilometer 150 kilometer yakeba 200 kilometer amsuk jora tui chalai mano jesuk chal hinbo fiaba dinini ang je borokni kokno sana thangui tongo oboni hingke bini job khlaimani hingke belai kheno juda bini je jago job tongo ar jagani wansungna thangka hingke nahari pano nukhurya amahai tei gari malkhung bike amahai thanani hingangke sapta kaisa amahaini upor nangnai hingke tamo bai thangnai bo amsuk si job khlainani bagui chalai tongo hingangke bo a jagao no settle ongoi khai tongmanbla amahai sabaini baksa borok fiaba amahaiya khoroksa amahai bwrwi Malaysia o chakri khainai chini Bharat hani khoroksa bwrwi tei Delhi no flight o thangma bai bono Delhi ni passenger wngmani bagui bono air hostess rok sini thangma bai tei pilot rok sini thangma bai bono super passenger hinui bo bumung farlaika hingke tamni bagui bo amsuk Delhi amahai ke flight bai laisunani nangkha bini job o aro tongoi fano settle ongoi manbla hinui sabainai hingke oboni ukulongni huijak koktoma chung tini saiman lainai tamni bagui bo ar jagao settle ongoi chakri khlai tongoi manya tei tamni bagui bo flight bai thanglai su khlaiui tongnani na tei bini salary o ba aro se thangui panya blarok hinbainai hingke faidi omorokno tui no chung tini silainai o bwrwi sabo tei bo tamo chakri khlai tei bo flight bai thangui bini busuk khoros tei bini salary rok busuk man akorok omo ongkha kaisa real story tei bono borok rok farlaika super passenger bumungui bini asol bumung ongkha Rachel Kor tei bo thanglai su flight bai khulaio bini job no salchani salo 500 kilometer flight bai hakchalo thangui exciting no bo thanglai su khulaiui tongo bo tamoni bagui khai hingangke bini nok tei office no kaini digi no manage khlainani bagui bo haike laisui tongo tamoni hingke bini bwsa bwtui bwsai bo tongo oborok bai bo time manage khlainani bagui time spend khlainani bagui tei bini office bo bini kaisa life ni part hinui wansugui yang bai yang kharui bo samung khlaiui tongo office ni bagui kaisa kam important hai no bini family bo amsuk no bini life ni bagui important abagui bo kebo khimnani muchungya ni bagui bo kaini digi no time riui tongo tei wano jangnai kok hingke omose bo Delhi flight bai thanglai suklai tongphano amsuk rang bai thangphano bo bini salary ni hoite tei bo mota rang no manui tongo bahaike obo ongoi man hingke faidi jeng saiman lainai Rachel Kor Malaysia o Penang rajyo o bo Delhi 600 kilometer hakchal o laisui chakri khlai tongo tei ar jagao office ni samung rok bai ako bai teisa horo nogo kifilui phaio flight bai no bo bini family ni borok rok bini bwsa bwtui bai time spend khlaiui tei porashuna o bo care khlaiui bo bini life no katiui tongo amhaike no kaini digi o bini khano thepaui Rachel Kor sawi khonarika interview o bo omo sudu bini bwsamangni ni bagui simi khlaiui tongo hinui sakha kaisa YouTube channel Rachel Kor no cover khlaika je bo Delhi phungni aichukni 4ta digi yakheba 3ta ni hoite 4ta digi amsuk jorao no bo sichaui thango hinui sakha tei bo tiaro khlaipai ako bai 5ta digi o Malaysia ni airport o thangui Malaysia o thanani bagui ar jagao thango Rachel Kor sawi khonarika bo phungni 5ta digi o no nokni ongkhoro tei bini car bai airport digi o soguio
Phungni 5:55 digio boarding time. Abon bagai bobin dressing up khlainani bagai jota kanani bagai tei gari be travel khlai airport jora thangnani bagai onongno time mano hini saka. Tei oranni bisingo hingangkai आधा घन्टा सेलाई ऊपर 40 मिनिट सगुयो हिनी साका आबनि उलखिनो बपने 8 डिगियो हिंकेनो आर जागानि डेस्टिनेशन सगुयो फियाबा बिनि रिपोर्टिंग टाइमिंग हिंगांके 9 डिगियो आर जागो फियाबा ब आबनि सिकांनो ऑफिसो थांगे बिनि सामुंग्रक जेंगै पायो आबनि उलखिनो ब ऑफिसनि काम पाइबाय आकबाई हरनि 8 डिगियो खाना नगो सगै पायो te omo jarni kolokno choliwi tongo bini daily life bo te aboni bagino Malaysia ni borok rokbono super passenger yakeba daily ni passenger regular passenger hinai bumung farlaika tabo question hinke omo se result tamni bagi amsuk daily omo haike travel khlainani na bini family rok baino Kuala Lumpur Malaysia ono ship ongai thangman bla hinai kabangma borok no wansuk bainai te awni film mungo kaisi news channel bo interview ni trotai sawi khnarika je Malaysia o tongnani bagai hingangke belaikeno expensive mani khnai rok joto manai lo belaikeno costly Kuala Lumpur tongmani slai bo daily suffer life journey khaimani no pocket friendly ungjago hini sakha ar jago tongkha hingke te bo double bayo Richard Kor kaisi news cover sawi bukhnarika je bo waisa wansuka bini family rok bichalai bo ajagono ship ongai bini chakri eba job khlai tongsina hini wansungmani fiaba omohai inglia a sakang go hingangke bo ajagono ship ongai tongmani tei holiday week rogo hingkangkai festive season rogo hingangke bo nogorogo phai attend khlai payo fiaba aro tongte bo saiman kaje aro busuk mani rok expensive tei costly ongma bai bo hisab khlai daily travel flight bethanglai su khlaimano pocket friendly ongo hinai wansukha tei omohai no bo bini daily life bo khlai bo tongkha tei bo daily passenger yakheba airlines company o samung khlaimani bagi bo kisamisa discount bo mano daily journey o abagi bo daily life bo bini flight by travel bo khlaimano tei rang bo saving khlaimano tei bini family rok no bo care khlai borok bai time spend khlaimano tei o arrangement ni through tui no bo bini family rok bai time spend bo khlaimano hini saka tei oboni bagai no bo belaikino khushi bini o decision ni bagai hingke tini ni video amsuk no obo real story norok search khlaibo naimano Richard Kor hinai hingke norok bini lifestyle bahai nangjakha jotono comment khlai sari paithakon norokno ang sanamo chungo je life jesukpano कठिन समस्या बाखबा कोथोक जरा फाइतन फिया बाबो बाहायके टाइम नो मैनेज खलाई बिन लाइफ बसुकसे स्ट्रगल खाय आबगै नरो सामंग नो चिकन मिकन हिनि तावान सुक्ति सामंग जतने बागै काहाम न फल परिणाम तुबो आबनि बागै नरो रेजाल्ट न से नासिंगदि हिंके पाइथक जरा नायमाने बागै जतनो बेलायकेनो हामबाय।